the cleanest, greenest, most productive barangay, nalpasen ti sursur digiti evaluators tayo. Madaman ti process ti panang kwentada no sino digiti rumwar nga winners. Ngem before nga i-announce mi digiti digiti to top 15 ma-revalidate da digiti no tuloy damet lang when no dete na makunata yung continuity da kadi program tayo. Iso nga adan to pelang round 2 na to determine talaga nga winners. Kasano iti pa ng validate tayo? As usual met lang income to met la sursuren digiti nga barbarangay. Kem mostly nga minukuan ket hanmin to nga kitan digiti papers dan. Dite to lang physical to latati kitaen min. Barbarangay. Kumbaga dite kinakintas or DJ tulatan. Ma'am, mano iti premyo? Dagiti mga pagkin mano iti maideklaran tong winners tayo? Ti premyo daket 75,000 ti first. Ngem duano ka diti winner kasi sa bali ngamin ti rural categories ken sa bali ti urban category. Ti second place na ket 50,000, sa ti third place na ket 30,000. Ngem adda pa digiti finalist tayo, mamaikan ti 20,000. Mostly di finalist tayo no ket 20 ti rural, 15 nga minukat urban. Kaya na dapat nga minuti special nga award tayo nga dete best MRF te material recovery facility na. No kasi nga 25,000. Kung baga kasla special award. Special award DJ nga minuka. Tapos lalo dagiti mga bat mo ma'am. How about consolation ma'am kadagiti amin nga barangay awan man? Awan. De lang finalist tayo. No kati maikan. Okay, mensahe tayo ma'am kadagiti barangay nga mas adadapay nga pagpalinanda nga nadalos na aniwalas iti unang iti barangay na karamanan tirwa. Pag kami amanak amin kadagiti amin nga barangay officials, especially dito kakapitan nga dadaulan ni Sir RB Ablan kasi supportive da kadito yung programa ti Syudad Tilawag. Dito nga minket napintas nga panang maintain tayo ti kinadalos ken kinaurnos ti aglawlaw ti syudad. Ken tapnumet no maikan met ti gunguna digiti nagagaget nga barangays nga mangipatpatungpal ka dagitoy. Although akong comply damet am amin nga barangays ngem sabali lang amin dito ikamet lang ti gungunada ken liwliwada.